Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahim. This is Ghazala Amin for Advanced Project Management for your MSPM program. We have gone a long way, and this lecture and the next lecture will be focusing on reviewing some of the concepts. I cannot say all of the concepts, but just some of the concepts that we've talked about in the last 30 lectures. This would be the 31st lecture, और इंशाल्लाह हम इसमें और अगले लेक्चर में थोड़ा थोड़ा रिव्यू करेंगे ताकि शुरू से आखिर तक जितनी हमने बातें की हैं उसको एक तरह से समराइज कर सकें. विद दिस लेट्स स्टार्ट. व्हाई प्रोजेक्ट मैनेजमेंट? ये हमने बात की थी कि क्यों हमने स्टार्ट किया प्रोजेक्ट मैनेजमेंट. फॉर अ लॉट ऑफ यू दैट आर सिटिंग आउट देयर, you chose project management because you're actively working in the industry right now, or you want to gain more knowledge, या कई दफ़ा ऐसी भी सिचुएशंस हैं इस वक्त कि बिकॉज प्रोजेक्ट मैनेजमेंट की इतनी बात हो रही है इंडस्ट्री में और कॉर्पोरेट सेक्टर में और सोशल सेक्टर में कि लोग people are finding this as an opportunity to find work, find job opportunities. Either way, whatever the reason is, let's look at why people are opting for project management. Every organization, whether in the public sector or the corporate sector, or non-governmental organizations undertake project. Projects come in many forms and can range from very simple to the very complex. Every project is unique and presents unique challenges. Project management is essential to manage project. जहाँ भी हम effective और efficient implementation चाहते हैं, जहाँ भी we want to make the most of the resources that we have, we want and we need to implement project management techniques to that project. Who should study project management? Anyone who is directly or indirectly working in initiation, planning, implementation, monitoring, evaluation or controlling of a project. Or he or she is in a position which involves a substantive level of decision making, responsibility, communication and coordination. जो भी इस तरह के जॉब में हैं या इस तरह की जॉब में होना चाहते हैं, they should be familiar with all the subject areas. They should be familiar with the methodology, the lingo of project management and some of the tools and techniques. A good and common project management knowledge platform will increase the likelihood of the project attaining its goal within time and budget. प्रोजेक्ट ओरिएंटेड इंडस्ट्रीज़ की हम जब बात करते हैं तो हमने ये एरो दिखाया था आपको और इस पर मैं बहुत दिन तक बात करती रही. बॉटम जो है दैट इज़ द मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स एंड द प्लांट ऑपरेशन, जहाँ मोनोटोनस काइंड ऑफ ऑपरेशंस होते हैं. डे इन डे आउट यू आर वर्किंग टू डिलीवर समथिंग. जिस तरह के मोनोटोनस ऑपरेशंस में प्रोजेक्ट मैनेजमेंट का बहुत कम अमल दखल होता है. More and more you go up, NASA और डिफेंस डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस को हम कहते हैं कि एपिटोम ऑफ प्रोजेक्ट ओरिएंटेड इंडस्ट्री. Why? सिंपल सा रीज़न है. Usually all projects are unique and there is no room for error in some of these projects. What it's supposed to do, it's supposed to get initiated and get done and do exactly what the intent was for that particular project. उसके बीच में construction, architecture, new product development, ये सारे organizations kind of fall under project oriented industries also. Major projects in Pakistan, जहाँ भी we use the resources, हम बार बार resources का नाम लेते आ रहे हैं. They are considered 3M: man, material and machine. The 3M, जहाँ भी resources को use किया जाता है to create a new product or a service, that comes in as a project. We're going to tell you the definition of a project in a moment. So what is project management? Project management is primarily about leadership, integrating work occurring in all project areas. The aim is to steer the project in the right direction and effectively manage
stakeholders and the complexity. Stakeholders कौन होते हैं? Stakeholders are all people who are indirectly or indirectly associated with the project. Our work to identify the stakeholders is done in the first phase of the project, which is the initiation phase of the project. Project management is the application of knowledge, skills, tools and techniques to all project activities in order to do two things, not just meeting the expectation of the stakeholder, but exceeding the expectations of stakeholders. Another definition, हमने वो अगर PMI की definition ली, तो अब हम बात करते हैं कि और organization या और methodologies project management को किस तरह से define करती हैं. It is a method and a set of techniques based on the accepted principles of management used for planning, estimating, and controlling work activities to reach a desired result on time, within budget, and according to specification. इसमें 3 चीज़ें आइडेंटिफाई हुई हैं जिनको हम ट्रिपल कंस्ट्रेंट्स भी कहते हैं. And the triple constraints are time, schedule, cost. टाइम और schedule एक चीज हो गई, cost और scope और requirement. The popularity of project management, some of the micro considerations. Organizations operate in increasingly global, complex, dynamic, and uncertain environments. The pressures on them to change and adapt are immense. Some factors causing them to pursue projects and apply project management methodologies to enable this change include. अब जिस दौर में हम रह रहे हैं, project management बहुत popularity gain कर रहा है, and some of the reasons are because now we have mature project management methodologies. मैंने बहुत से नाम लिए हैं और थोड़ा सा हम उसके बारे में दोबारा टच करेंगे. PMI है, PRINCE2 है, APM है, और भी बहुत सारी methodologies हैं. Some are organizational या for everyone है, जिसको हम off the shelf कहते हैं. फिर some are modified, some are done for a particular reason for a particular industry. उसके बाद why popularity of project management? Basic जो reason है, it's effective and efficient allocation of resources. We want to pursue management by projects. Project management का अगर इसको एक underline आप करना चाहें तो कर लें. एक तो ये है कि organizations that know कि हमको हमारे पास टेम्पररी यूनिक एंडेवर्स आते हैं जिनको हमको प्रोड्यूस करना पड़ता है एज अ प्रोडक्ट और अ सर्विस. एक तो ये कैटेगरी हो गई प्रोजेक्ट मैनेजमेंट को इम्प्लीमेंट करने के लिए. दूसरी जो कैटेगरी है वो है ऑर्गेनाइजेशंस दैट टेंड टू अडॉप्ट और अडैप्ट मैनेजमेंट बाय प्रोजेक्ट्स. फिर इनोवेशन चैलेंजेस. वी आर लिविंग इन अ वर्ल्ड ऑफ इनोवेशन. 1960s वगैरह में हम रह रहे थे उस दुनिया में जहाँ इन्वेंशंस हो रही थी. अब हमने एक चीज़ इन्वेंट कर ली है, अब हम उसको इनोवेशन में ले जाते हैं. इनोवेशन का जो सबसे सिंपल डेफिनेशन है वो है इन्वेंशन विद अ ट्विस्ट ऑफ कमर्शलाइजेशन. अगर आप कोई एक ऐसी चीज़ इन्वेंट करते हैं जिसको आप मार्केट में बेच भी सकते हैं, उसको हम इनोवेशन कह सकते हैं. इनोवेशन की बहुत सी एग्जाम्पल्स और डेफिनेशंस हैं, मगर ये सिंपल सी एक ट्विस्ट है टू द वर्ड ऑफ इनोवेशन. कॉम्प्लेक्सिटी मैनेजमेंट. जितने हम ज़्यादा प्रोग्रेस कर रहे हैं उतने ज़्यादा हमको कॉम्प्लेक्स प्रोजेक्ट्स भी मिल रहे हैं. कॉम्प्लेक्स प्रोजेक्ट मैनेजमेंट की वजह से, कॉम्प्लेक्स मैनेजमेंट की वजह से
हम लोग प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के उसूलों को इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं। Information and communication technology. We are living in a world of communication. More we have this technology in our hands, more we can progress and pursue project management processes. Organization's reputation. Sometimes project management के processes को follow करना हमारे लिए एक mandatory requirement भी है. It's a requirement that is put on our heads by the customer. They want to see this. अगर आप NGOs वगैरह में आजकल देखें तो बहुत सी requirement है. They want to see certified project management professionals working on it. And why? Simple सा reason है. The assumption is that if you are an educated project manager or a project management professional, you know some of the right things that need to be done and executed in a certain right order. And that is the underlying theme why some of these organizations are demanding and expecting educated project management professionals. Customer orientation, project portfolio management, और ये list और बहुत बढ़ सकती है, but some of the very basic reasons of why project management is gaining such huge popularity. So what is a project? अगर हम project को define करें तो हम simple से एक triangle में define कर सकते हैं जिसके 3 कोने हैं. Triple constraints, जिसको कई दफ़ा हम triple assets भी कहते हैं. These provide a limitation or a boundary for the project manager to manage their project. Schedule, time, cost and meeting the requirements. उसके बीच में जिस चीज़ का पहले मैंने तस्करा नहीं किया वो है quality. Quality is the modern project management में quality takes the center stage. You are managing all these assets or constraints within the quality boundaries, within the quality limits as predefined for your project by the customer and your organization and the top level management. अब हम project की definition की बात कर लेते हैं. So project, and underline this as a review, a temporary endeavor undertaken to create a unique product or service. 2 चीज़ें हैं जो important है project में. It has to be a temporary endeavor. Temporary meaning it has to have a start and a finish. Remember the time as one of the constraints or assets of the project. It has to have a start and a finish. Creates a unique product. अब आपने कोई extension कर ली, enhancement कर ली, एक जो product है in the market, उसमें एक हमने नई चीज़ add कर ली. These are not considered projects. But it has to be a temporary start and a finish for a new product or a unique product or service. Operations such as manufacturing and projects differ primarily in that operations are repetitive and ongoing, while projects are unique and temporary, as described by Project Management Institute. फिर अलग अलग examples हैं. A unique process consisting of coordinated and controlled activities with start and finish date to achieve an objective conforming to specific requirements. No matter what you use, मगर जो पहली जो definition है project की, it stands for all purposes. ये पिक्चर आप पहले भी देख चुके हैं और इसी को हम दिखाते हैं और एक तरह से इसके ऊपर हम अपने कॉन्सेप्ट्स को रिवाइज करने की कोशिश करते हैं. कोई भी कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट होता है वो इट्स एन आइडियल प्रोजेक्ट. वो शुरू होता है, एंड होता है. इट गिव्स यू अ यूनिक एंड अ न्यू प्रोडक्ट. यूनिक इसलिए कि उससे पहले कभी उस तरह की वो चीज़ कंस्ट्रक्ट नहीं हुई है. हाँ,
उस तरह की तो चीज़ हुई होगी, घर बने हैं, बेशक हज़ारों घर बने होंगे, मगर अगर आप एक कस्टम मेड घर बनाते हैं तो इट्स यूनिक बाय इटसेल्फ। अगर किसी सब डिवीज़न में हम 1000 घर बना रहे हैं तो हर घर एक प्रोजेक्ट नहीं होगा। अगर इट्स अ कुकी कटर हाउस, दैट मीन्स ईच ऑफ दोज 100 हाउसेस आर आइडेंटिकल इन साइज, शेप, फॉर्म, उसमें जो फिनिशिंग हुई है, उसमें जिस तरह के पेंट हुआ है, इफ इट इज़ द सेम, then making of those 100 houses is a project, but each house cannot be considered a project. Project life cycle में 5 phases होते हैं: initiation, planning, implementation and closure of the project. इसके बीच में हमने एक फेज की बात अभी नहीं की, बिकॉज 5 phases है ना। implementation में execution और मॉनिटरिंग एंड कंट्रोल होता है। किसी भी प्रोजेक्ट में हर प्रोजेक्ट के आउटकम्स होते हैं। दे ऑलवेज हैव एन इकोनॉमिक इम्पैक्ट, इट शुड हैव अ सोशल इम्पैक्ट एंड मोस्ट ऑफ द टाइम इट मे हैव एन एनवायरमेंटल इम्पैक्ट ऑल्सो। इसके लिए अगर आप सोचें कि हम किस प्रोजेक्ट की बात कर रहे हैं, सो मोटरवे, creation of the motorway would be an ideal example in this case. शॉर्ट टर्म प्रोजेक्ट भी होते हैं, मीडियम टर्म एंड लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट। उसके बाद मेंटेनेंस होती है, जिस तरह से रिपेयर वर्क हो रही है। प्रोजेक्ट्स आर हाईवे एक्सटेंशंस, वाइडनिंग, रीकार्पेटिंग, कंस्ट्रक्शन ऑफ ब्रिजेस, एडिशनल एग्जिट एंड एंट्रेंस रैम्प्स, पेट्रोल स्टेशंस एंड रेस्ट स्टॉप्स एक्सेट्रा। ये सारे नए प्रोजेक्ट्स हैं बिकॉज दे आर ऑल यूनिक इन इटसेल्फ। नॉट प्रोजेक्ट्स, एग्जिस्टिंग रोड को आप कार्पेटिंग कर रहे हैं, एग्जिस्टिंग रोड को आप रिपेयर कर रहे हैं, दीज आर नॉट प्रोजेक्ट्स। सो व्हाट प्रोजेक्ट्स आर नॉट और व्हाट आर नॉट प्रोजेक्ट्स? Project must not be confused with an organization's ongoing and recurring operations. For example, customer invoicing and billing, fabrication or assembly of automobiles. अब अगर वो पिक्चर अपने दिमाग में ले आएं जिसमें बॉटम में मैन्युफैक्चरिंग एंड प्लांट ऑपरेशंस थे और ऊपर क्या थे, ऊपर हम कंस्ट्रक्शन ले लेते थे, आर्किटेक्चर प्रोजेक्ट ले लेते थे और उससे भी आगे नासा और डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस की हम बात करते हैं। सो विद दैट पिक्चर इन माइंड, व्हाट आर नॉट प्रोजेक्ट्स? रूटीन प्रोक्योरमेंट ऑफ एग्रीकल्चर इनपुट फॉर अ ब्रूरी, एयरलाइन फ्लाइट्स। हाँ, पहली दफ़ा जब कोई एयरलाइन चलती है, द फर्स्ट फ्लाइट दैट इट अंडरटेक्स इज़ अ प्रोजेक्ट। स्टार्टिंग ऑफ अ न्यू एयरलाइन इज़ ए प्रोजेक्ट। मगर डे इन डे आउट पीआईए की फ़्लाइट आ रही है, जा रही है, आ रही है, जा रही है, 6 फ्लाइटें आ रही हैं, दीज आर नॉट ऑल प्रोजेक्ट्स, दीज आर कंसिडर्ड रूटीन मोनोटोनस काइंड ऑफ ऑपरेशनल वर्क। Advising a bank client of stock market investment opportunities, treatment of patients in a hospital, counseling of soldiers on a tour of wartime duty. These are not projects, even though they may exhibit project characteristics. For example, they would all have goal, they will have time frame, and they do have cost. मगर इनका जो monotonous nature है वो इनको यूनिक कैटेगरी में नहीं डालता है। Hence, the definition of the project, it has to be unique and temporary with a start and an end boundary. वो तो हो गए projects। अब बात करते हैं program की हम। What is a program? A group of projects managed in a coordinated way to obtain benefits not available from managing them individually. Group of projects, project A, project B, project C, they can all be run individually, मगर combination of it makes it a program. किसी गांव में पानी, water supply हमको पहुंचानी है. There are different projects that are needed for it. Digging of the well is a project. Laying down of the pipes is a project. Creation of canals is a project.
पंप्स लगाना प्रोजेक्ट है, मगर जब उनको सब हम कोऑर्डिनेट कर देते हैं उसको हम प्रोग्राम कहते हैं। अगर हम WHO वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के प्रोजेक्ट्स को ले लेते हैं, इरेडिकेशन ऑफ पोलियो इज अ प्रोग्राम, individually going into states, provinces, cities or districts, these are all individual projects. उसमें और भी बहुत से projects हो सकते हैं। Supplying of medication हो सकता है, procurement of medication हो सकता है, hiring या medical staff को coordinate करना भी हो सकता है कि एक project हो। मगर eradication of polio from Pakistan is a program. A program is inherently more complex than a constituting project. It has a broader scope and may require extensive coordination between its various constituting projects. A project results in the creation of an output and is then ended. A program must integrate and maintain the operationality of that output for a specified period of time. प्रोग्राम का क्या काम है? ये सारे प्रोजेक्ट्स को इंटीग्रेट करता है और मेंटेन करता है टू कम अप विद अ यूजफुल आउटपुट। प्रोग्राम एक्स है और उसमें सेवरल प्रोजेक्ट्स होते हैं। वन थिंग यू नीड टू अंडरस्टैंड इज बिकॉज ऑफ द वर्ड इंटीग्रेशन, हो सकता है कि सारे प्रोजेक्ट सक्सेसफुल हों मगर प्रोग्राम कुड बी अनसक्सेसफुल। And the reason is the complexity of integration. अगर सारे प्रोजेक्ट सक्सेसफुल हैं मगर उनकी टाइमिंग एंड कोऑर्डिनेशन नहीं की गई है तो प्रोग्राम कुड अल्टीमेटली बी अनसक्सेसफुल। हो सकता है हमने एंड यूज़र आइडेंटिफाई नहीं किए हैं, हो सकता है कि स्टेक होल्डर्स आर नॉट हैप्पी विद द आउटकम, और बहुत सी चीज़ें हो सकती हैं। टाइमिंग सही नहीं है। उसका एक एग्जाम्पल है जब हमने वाटर वेल डिगिंग की बात की थी, सप्लाइंग द वाटर। हो सकता है कि सारे प्रोजेक्ट सही हों मगर टाइमिंग उनकी सही नहीं थी, एंड दैट इज़ अ पीस ऑफ इंटीग्रेशन। जब हमने वहाँ से पानी सप्लाई ऑन किया, यहाँ वाला जो प्रोजेक्ट था वहाँ पाइपलाइंस वर नॉट कनेक्टेड वेल, they still needed time, there had to be integration ताकि water line या water supply should have been delayed by a week. We did not take care of that situation, और जब हमने water supply on की तो because of some failure somewhere the village could be flooded. बहुत छोटा सा एग्जाम्पल है, बहुत बेसिक एग्जाम्पल है, मगर बहुत सी कंडीशन ऐसे हो सकती हैं कि सारे प्रोजेक्ट्स सही हो मगर उनकी टाइमिंग सही नहीं हो तो वो प्रोग्राम अनसक्सेसफुल हो सकता है। प्रोजेक्ट स्टेक होल्डर्स। प्रोजेक्ट स्टेक होल्डर्स आर इंडिविजुअल्स डायरेक्टली इन्वॉल्व्ड इन प्रोजेक्ट डिलीवरेबल्स और part of the project organization responsible for the project, or individuals that are positively or negatively affected by the project. Project stakeholders include many people. They could be project managers, they could be project team members, donors for social sectors or NGOs, government agencies, media. अगर हम इस तरह का कोई प्रोजेक्ट कर रहे हैं that has media access, तो फिर हम लोग we need to be extra careful, and media becomes a very important stakeholder in our project. Academia, performing organizations, beneficiaries, end users, and many others. Identification of project stakeholder needs to be done in the initiation phase of the project. अगर हम as a project manager या as a project organization are incapable of identifying the right stakeholders at the right time, then we need to prepare ourselves to face a lot of trouble in the later stages of our project. Sponsors or donors. Sponsors की जब हम बात करते हैं, that is the upper level management.
Throughout the 15 weeks, we've continuously talked about the word sponsor. Sponsor की जो सही definition है सिर्फ ये नहीं कि वो आपको पैसे दे देते हैं या they are the CFO, the Chief Financial Officer. Sponsor की definition है that they are the upper level management that provides guidance and support and also controls effective use of customers' money on the project. स्पॉन्सर आपकी अपनी ऑर्गेनाइजेशन से भी होते हैं और स्पॉन्सर्स कस्टमर की ऑर्गेनाइजेशन से भी होते हैं. उनका सिर्फ ये काम नहीं होता है कि आपको पैसे दे दिए और फिर आपके उस सर पर सब काम छोड़ दिया. स्पॉन्सर का एक बहुत इंपॉर्टेंट काम ये होता है कि दे नीड टू एंश्योर that your project is meeting all the right objectives, they're also meeting all the right milestones, or progress of your project is accurately timed. Next term जो हम use करते आ रहे हैं वो है performing organization का. Enterprise whose employees are most directly involved in doing the work of the project. परफॉर्मिंग ऑर्गेनाइजेशन जो टर्म है वो उस ऑर्गेनाइजेशन की है जिसका पार्ट है प्रोजेक्ट टीम मेंबर्स. सो वी स्टार्ट ऑफ अ न्यू प्रोजेक्ट एंड वी आर ऑफरिंग अ न्यू प्रोग्राम कॉल्ड MSPM फ्रॉम द वर्चुअल कैंपस ऑफ ComSats. People who are putting together the MSPM program are part of the virtual campus of ComSats. So the performing organization who has undertaken this project is virtual campus of ComSats. That's the performing organization. The team members and the project manager is responsible for making sure that the MSPM has the right content, is following the scheme of study, the test and the examination are in place. So that's the project manager within the virtual campus for ComSats. The team members could be the faculty that is providing the lectures or that is recording the lectures for your benefit. Then there are multiple other people involved in it. All these make the project team. They are the team members. There's a project manager. First time this program is offered, it is a project. Afterwards, when it becomes a routine and every semester it is being offered along with every other program, then it does not fall in the category of a project. प्रोग्राम की भी अगर इस वक्त बात कर लें एक सेकंड के लिए तो वैल्यूबल होगा. प्रोग्राम वर्चुअल कैंपस जब बहुत से प्रोजेक्ट्स बना रहा है, द फर्स्ट टाइम इट ऑफर्स 7 or 8 डिफरेंट प्रोग्राम्स जिसको हम प्रोग्राम कह रहे हैं, मगर ये जो वर्चुअल कैंपस की ऑफरिंग है वो प्रोग्राम है. MSPM प्रोग्राम है इसलिए कि इसमें हर प्रोजेक्ट वो है जो हर एक कोर्स है. Stakeholder communication. Stakeholder communication consist of 3 main ideas. The upward communication. Upward communication goes to the top level management. That includes, for social sector, it includes the donors, the sponsors, your own program managers or portfolio managers, or other top level management. Upward communication requires concise and precise information. Information that the sponsors are very interested in. Usually it is based on, are we meeting the time deadlines, are we meeting the cost, and are we meeting the scope requirement. That is the crux of doing top level management communication. So upward communication has to be concise and precise. फिर हम बात करते हैं डाउनवर्ड कम्युनिकेशन की. That is the communication from the project manager to the project team members.
More than trying to be concise and precise, you have to be detailed and descriptive. You need to inform your team members of specific objectives that are already met or that need to be met in a certain time frame. You need to give them direction. You need to follow all of the principles of management, which starts with directing, coaching, supporting, and then delegating tasks. That's the downward communication. Next is the lateral communication. Lateral communication goes out to the project manager's peers, to the line managers, to the customers, to others. हो सकता है आपके साथ peer project managers लगाए गए हों from the customer. All that information is considered lateral or sideways communication. हो सकता है कि आपके project या program में media हो या government regulating agencies हो या vendors हो या third party contractors हो, उनके भी usually they go as a lateral communication. They need to be fed only the information that is required by them, nothing more and absolutely nothing less. You need to provide the right information to keep them informed, but that is it. बहुत strict differences हैं top communication, upward communication में, downward communication which is detailed, lateral communication which is only the information that is required for their operation. Project management discipline. Project, a temporary endeavor undertaken to create a unique product or service. Program, a group of projects managed in a coordinated way to obtain benefits not available from managing them individually. Project management, the application of knowledge, skills, tools and techniques to project activities in order to meet or exceed stakeholders' needs and expectation. With these definitions, project management में और कौन सी बहुत important guidelines हैं? Start and end date, allocated budget and available resources, dedicated stakeholders, informed and knowledgeable end users. You need to have empowered project office personnel. You need to follow strict documentation. You need to follow change management and risk mitigating process. Change और risk mitigating process के हवाले से हमने recently बहुत बात की है. So remember and revise all these concepts. Estimation process for additional or in-scope deliverables. Estimating, budget, controlling and allocating resources to some of those work activities. And last but not the least would be you plan and then you control and manage. The functions of project management. याद रखें project management में word management बहुत important है. The basic functions of general management equally applies to project management. And what are those general management guidelines? Starts off with, अगर बीच में आप देखें project resources हैं, project manager को क्या क्या काम करना है? सबसे पहले planning. What are we aiming for and why are we aiming for those deliverables? Organizing. What is involved and why? Motivation. What brings out the best in people? Directing. Who decides what and when? Or last but not the least is the controlling aspect. Who would judge the results
and by what standards. ये जो general management की guidelines हैं, they all equally apply for project management, and project manager has to ensure adherence to all these general guidelines. बहुत सी बात कर ली, अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं project management methodologies की. There are some conventional types and customized, जिसको हम लोग ऑफ द शेल्फ प्रोजेक्ट मैनेजमेंट स्टैंडर्ड्स कहते हैं. अभी मैंने पिछली वाली स्लाइड्स में इसका तस्करा भी किया था. एग्जाम्पल्स आर PMBOK. बहुत सी रेफरेंस प्रोजेक्ट मैनेजमेंट बॉडी ऑफ नॉलेज से हमने ली है. हर लेक्चर में हमने रेफरेंस मटेरियल भी बताया है और ये भी बताया है कि किस चैप्टर से है. PMBOK आजकल बहुत फॉलो की जा रही है, PMI के स्टैंडर्ड्स, बिकॉज दे हैव बिकम वन ऑफ द मेजर ट्रेंड सेटर्स, या जिसको कहते हैं गाइडलाइन प्रोवाइडर्स हैं इस वक्त मार्केट में. दूसरा जो है वो PRINCE2 है. देयर इज ऑल्सो समथिंग कॉल्ड एन IMPA बेसलाइन, APM बुक, एजाइल सॉफ्टवेयर प्रोसेस मॉडल्स. ये सारे जो हैं ये बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस, इनको मैच्योर प्रोजेक्ट मैनेजमेंट मेथोडोलॉजीज दैट आर प्रूवन by their several of their practitioners within several organizations and industries. उसमें से सही एग्जाम्पल, सही नॉलेज एरिया निकाल के वो आपके लिए एक तरह से एक टेक्स्ट बुक प्रोवाइड कर देते हैं. दूसरी जो कैटेगरी है उसको हम इन हाउस प्रोजेक्ट मैनेजमेंट स्टैंडर्ड कहते हैं. बड़ी बड़ी मैच्योर ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं वो इन्हीं कॉन्सेप्ट को, जो ऑफ द शेल्फ प्रोजेक्ट मैनेजमेंट मेथोडोलॉजीज दे रही हैं, उन्हीं कॉन्सेप्ट को अपने लिए कस्टमाइज कर लेती हैं. सो अगर आप देखें कि किसी ऑर्गेनाइजेशन को देख लें, मैं जनरल मोटर्स वगैरह को का नाम लेना चाह रही थी, बट इवन विद इन पाकिस्तान टेलीनॉर या यू फोन ले लें, ये जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं इनकी अपनी एक मेथोडोलॉजी है. It's kind of tailor-made and customized to suit their own preferences and suit their own needs. It's developed an organization based on their own specific requirements, policies and environment, and may incorporate processes and tools from one or more off-the-shelf standards. जो भी है, एक बात हमको याद रखनी चाहिए, वो ये है कि rose with any other name would still smell the same. अब जब एज एन एजुकेटेड प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्रोफेशनल आप बाहर जाते हैं और आप कहीं इंटरव्यू देते हैं या किसी से बात कर रहे होते हैं, वो कहते हैं हम अपनी प्रोजेक्ट मैनेजमेंट मेथोडोलॉजी को यूज़ करते हैं, वो है ABC या SCABA या कोई भी नाम ले लें, PRQ. तो आप एक सिंपल सी बात सोचें और समझें कि नाम जो भी हो, basic principles of project management stay the same, that you're trying to stay within the triple constraints and you're trying to ensure that वो जो life cycle की हम बात करते हैं, it goes through a certain order of starting off, going through the planning phase, फिर execution में monitoring control होती है, and finally closing of the project. ड्यूरिंग इट आपने अलग अलग प्रोसेसेस बना लिए, अलग अलग नाम लगा लिए, मगर काम वही हो रहा है जो इस ऑर्गेनाइजेशन में हो रहा है या उस ऑर्गेनाइजेशन में हो रहा है. अंडर द प्रोजेक्ट मैनेजमेंट अम्ब्रेला वी आर ऑल ट्राइंग टू अचीव द सेम टारगेट्स. All projects have one prime goal. For example, the development of a new camera, construction of a railway station, regeneration of a derelict neighborhood, or process re-engineering for a large organization. The goal must be as specific as possible so that there is no ambiguity about what the project intends to achieve. In addition to the prime goal, projects may have sub-goals and subsidiary goals or objectives. The project goals and project deliverables, along with all the requirements and specifications which must be met by the project for it to be considered complete, determine the project scope.
A project which does not achieve its goal is seen as a failed project. Before a project becomes a failed project, it goes into a state called the troubled project. हमने प्लानिंग फेज में बहुत से एक्शन आइटम्स या इश्यूज आइडेंटिफाई किए थे दैट causes and creates a project to become failed or puts it in a troubled state. थोड़ी सी बात करते हैं कुछ चीज़ों की. Hopefully it rings a bell and hopefully आपको याद आ जाए कि हमने इस पे काफ़ी बात की है and it looks really familiar. First of all, project management में हम क्या करते हैं? Estimating the scope and work that needs to be performed. We need to develop mechanisms to acquire identified products. We developed a project plan. We get commitments to the plan. Working with suppliers to acquire identified products. Monitoring against the plan. Identifying and analyzing risks. Taking actions to appropriately mitigate risk and issues. And then taking actions to address significant deviations from the plan. हर बुलेट पॉइंट की हमने बात कर चुके हैं जो हमने पिछले स्लाइड पे आपको दिखाई हैं. प्रोजेक्ट लाइफ साइकिल. प्रोजेक्ट जिस तरह से एक बच्चे की लाइफ साइकिल होती है, जब वो पैदा होता है, थोड़ा बड़ा होता है, लड़कपन में जाता है, जवानी में जाता है, बूढ़ा होता है और इवेंचुअली अल्लाह के पास चला जाता है. उसी तरह से एक प्रोजेक्ट का लाइफ साइकिल है. टिपिकल प्रोजेक्ट लाइफ साइकिल की जो रिप्रेजेंटेशन होती है वो है 5 फेजेस में. ये जो 5 फेजेस हैं उनको कई दफ़ा हम अलग अलग नामों से याद करते हैं इन डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस. Initiation is also called concept or the feasibility phase. Next phase is the planning, उसको हम development phase भी कहते हैं. Execution is also called implementation. Controlling and monitoring. Last is the closure phase, उसको close out भी कहते हैं, termination phase भी कहते हैं और finish phase भी कहते हैं. Basically, these are the 5 phases of any project. So what is initiation? And now we are focusing on the real definition, the storybook definition of these particular phases. Initiation defines and authorizes the project or a phase of the project. Planning refines the project goals, scope, requirements, etc., and develops the project master plan. Implementation and execution brings together all the required resources to undertake the project in accordance with the master plan. The monitoring, evaluation and control phase monitors the project to identify and assess shortfalls and variances and initiates corrective actions if needed. The last phase is the closure phase. It formalizes acceptance of the project outputs by the project customer and brings the project to its end. 5 phases हैं in a typical project life cycle और हर की अपनी अपनी definition है. Each one of the phases has its own importance in the project life cycle. Focus on this picture. This is called the interaction between the different phases. The arrows are extremely important for you to remember and memorize. In the 5 phases, you always start off with the initiation phase, initiating processes. The arrow directly goes into the planning process. From the planning process, it moves into the execution or the executing processes. Execution phase and the monitoring and control phase go hand in hand. That means you see arrows
going back and forth. If there are changes, if there are issues, you need to go back to the drawing board, and hence the arrow from the controlling phase to the planning phase. There is only one arrow that is going back to the planning process, and that is from the controlling phase itself. Once the change is estimated and budgeted, the deadlines or the scope, the cost is adjusted, you go back to the implementation phase, you start off the back and forth arrows. If there are no changes from this point onwards, you go down with one directional arrow to the closing process. Next to it, you will see the word professional responsibility. There is a lot of emphasis on professional ethics in the world of project management. Most of the time, we tend to ignore our responsibilities as a project manager, and we tend to do things that do not fall under the ethical responsibilities that we carry on our shoulder. So, professional responsibility always is on the sideline, but reminding us in each of the processes that it is extremely important to remember that all processes are undertaken within the boundaries of professional ethics and professional responsibility. Project life cycle. मैं बार बार बेल कर्व पे फोकस करती थी. इनिशिएशन फेज से हम स्टार्ट करते हैं, प्लानिंग, एग्जीक्यूशन एंड कंट्रोल, एंड द क्लोज आउट. The moving of the bell curve identifies and indicates the use of resources. Initiation में बहुत कम resources होते हैं. Slowly and subsequently in the planning phase, we start acquiring resources, including human resources plus many other resources. Execution and control पे it reaches a peak. So, use of cost and use of project staffing is at its maximum during the execution and the control phase of the project. That is what the bell curve is indicating, that during execution and the control phase, the use of human resources and use of cost, money resources, is at its maximum. And subsequently we start getting rid of people. Getting rid is a bad word. Letting go of people, or bringing the project to a closure slowly and gradually. Ultimately, the project manager is probably left by itself, and then the project is terminated or completed or finished by a sign off, and then no resources are being used on this project. Introduction to project management. आपने सोचा होगा कि इतने पूरा सेमेस्टर गुजर गया, हम लोग we are being introduced to project management. ये इंट्रोडक्शन कभी ख़त्म नहीं होगी. रोज़ाना, every day, we are coming up with new concepts, new technologies, new terminologies, new knowledge areas, and we are constantly bringing in new ideas to this evolving world of project management. Project Management Knowledge Areas, the PMI, the Project Management Institute. अब हम फोकस करें, because PMI is considered the world leader now, और बहुत इंटरेस्ट शो होता है जब हम लोगों के पास लोग आते हैं तो ये भी पूछते हैं कि हमारी एसोसिएशन है PMI के साथ या नहीं. Being one of the leaders in the industry as of right now, a lot of work is being done by the Project Management Institute for projects and for project management. So,
taking into concern their involvement. It describes project management knowledge and practice in terms of its component processes. Mapping of the 9 knowledge areas to the 5 process groups. PMBOK का जो 4th edition है, it talks about 9 knowledge areas. PMBOK का 5th edition has added another knowledge area, which is stakeholder management. मगर अगर हम अभी के लिए 4th edition पे ही focus करें, which is the 9 knowledge areas to the 5 process group. On your screen, you will see listing of the 9 knowledge areas, which are just like the major components creating the world of projects or project management. Then you have the 5 phases of the project, which makes up the project life cycle. At this point in time, the connection between the 9 knowledge areas and the 5 phases are the 42 processes. हर knowledge area में हमने focus किया था some of the processes, but if you add it all up, there are currently 42 processes going around the different phases of the project life cycle. Hopefully by this time we are all very familiar with this particular picture. It's a color-coded picture. When you get your hands on the presentations, make sure you try to get this printed in color form. Each knowledge area has a unique color strewn across the board under different phases of the project. If I look at the first, developing project charter under the scope management, then looking through it, different the developing of project charter is under the project integration management. You have development of project management plan. You have directing and managing project execution. You have monitoring and controlling project work. You have performing of integrated change control. And then finally the close project or the phase. इसी तरह से अलग अलग कलर्स में है. एक जो 6 प्रोसेसेस जिसकी हमने पिछले लेक्चर में बात की थी was for the project risk management. 5 प्रोसेसेस हैं under the planning phase: planning of risk management, identification of risk, performing of qualitative and quantitative risk analysis, planning of risk response, और छठा जो प्रोसेस था वो it's under monitoring and control, which is monitoring and controlling of project risks. The numbers and the knowledge areas. The numbers next to the knowledge areas represent the chapter of the PMBOK. Starts off with project integration management, जैसे हमने अभी बात की पिछले पिक्चर में. Development of a project charter under the initiation phase. Development of the project management plan under the planning phase. फिर directing and management of project execution under the execution phase. 2 processes हैं under the monitoring and control, which kind of makes sense because first one is monitoring and controlling of project work and the next one is the performing of integrated change control. आखिरी जो process है project integration management का, वो है closing of the project or the phase of the project under the closing phase. So on so forth. You go down and you see all the 9 knowledge areas with their respective processes in each of the phases of the project. The 9 knowledge areas strewn across the board under the 5 process groups or the 5 phases of the project life cycle. About project management.
Project management is a formalized and structured method comprising a set of interrelated processes and tools that ranges from simple to complex. These processes are based on the accepted principles of management used for planning, estimating, and controlling work activities. This is to produce outputs that are to be delivered by a certain time, to a defined quality standard, and with a given level of resources so that the project goal and outcome benefits are realized. Effective project management is essential for the success of any project, whether in the private or public sector, and irrespective of its category, size, and complexity. Different terms that we have talked about throughout our 15 weeks. Project proposal, project contract, project charter, elicitation of project requirements and specifications, SOW, project statement of work, project scope statement, WBS, project work breakdown structure, scope creep, control and verification, project change management, CCB, change control board, project integration management, and many more. Out of the 5 phases of the project, let's focus on the initiating processes or the initiation phase of the project. पहला phase है, 2 processes हैं, identification of stakeholders and development of a project charter. काफ़ी हमने बात की है, मगर थोड़ा सा टाइम हम स्पेंड करते हैं इनिशिएशन में कि हम क्या कर रहे होते हैं. In this particular phase, it is the process of formally authorizing and recognizing that a new project exists or that an existing project should continue into its next phase. पहला phase है, इसमें हम डिपेंडेंट होते हैं कस्टमर के. रिमेंबर द प्रोजेक्ट लाइफ साइकिल बेल कर्व. इसमें हमारे पास बहुत कम रिसोर्सेज होते हैं. The main target or the main work of people who are involved in this project at this phase is to go and get as much information as we can from the customer's organization, understand their org chart, understand and identify the stakeholders, get the technical drawings, focus on 2 things. Not just the stated need, but the implied needs and expectations of the customer. We can do that by questionnaires, by survey. बहुत सी organizations में there are dedicated resources जिनको हम term देते हैं business analyst का या information analyst का. उनका काम ये होता है to ask the right questions, to draw the right diagrams, ताकि project scope जब बने तो कोई भी ambiguity नहीं हो, कोई भी इस तरह की misunderstanding नहीं हो. Whatever the customer demands and expects out of the project organization is clearly identified and written up. That is the main purpose of the initiation phase. So what happens in the project initiation? The required end product from the project is described at a high level. The company makes the decision of whether to go ahead with the project. All or any historical data pertaining to type of project is reviewed. Expert judgment of staff or SME. And what is SME? It is the subject matter experts are procured. Doing all that work results in several things: a project charter, assignment of a project manager, and identification of project sponsors to support, review and approve and steer the project in the right direction.
पहली जो चीज़ निकलती है वो होता है प्रोजेक्ट चार्टर। उसको कई दफ़ा हम बिजनेस प्लान के नाम से भी याद करते हैं। I underline the definition of a project charter. Project charter is completed and documented in the first phase of the project life cycle, which is the initiation phase, and it is completed under the knowledge area of project integration management. It is a document that formally authorizes the existence of a project, provides the project manager with the authority to apply organizational resources to project activities. Project charter or the business plan is issued by the project sponsor or a senior official outside the level of project organization. Focus on this particular bullet. Even though the project organization will go do the work, मगर जो issuance of this document होता है, that comes out from the sponsors or the customer. Why? Because it contains all of the information that is coming out from the customer. The customer signs up for that, and it should include reasons for undertaking the project, project objectives and constraints, identification of main stakeholders, and we'll talk about several other things. Project charter is prepared in the initiation phase of integration management knowledge area. Project charter के जो document है, there are several placeholders which should be filled in with appropriate data and content. Information contained in or referred to in other project documents. The project charter may span the following. First and foremost, the project background, purpose for undertaking the project, project justification, the requirements, stakeholder expectations from the project, assumptions and constraints, very, very important, project organization, stakeholder roles and responsibilities, schedule and milestones, indication of budget, supporting of infrastructure. जो चीज़ यहाँ नहीं लिखी है वो एक और बहुत important, वो sign off sheet, sign off page, जिसमें identified stakeholders will sign off, and that will give authority to the project manager to go ahead and start bringing in more resources to continue work on this particular project. SOW, Statement of Work. It's a description of products and services to be supplied to the customers by the project team or the project delivery organization. उसकी जो definition है statement of work की, वो है narrative description of products or services to be supplied under contract. एक और नाम जो हम यूज़ करते हैं प्रोजेक्ट चार्टर, प्रोजेक्ट स्टेटमेंट ऑफ वर्क के, उसमें वो हम यूज़ करते हैं प्रोजेक्ट प्रपोजल. अ प्रोजेक्ट प्रपोजल इज रिटन टू मेक एन ऑफर एंड टू ट्राई टू कन्विंस अ सुपरवाइजर or a future customer to accept it. In a project proposal, you state that in exchange for time and or money, you will give them something that they want. An analysis of an existing process or business procedure, make something they desire, a prototype of a new product, or do something they wish to have done, redesign an existing structure. During the initiation phase, there are some initial responsibilities of a project manager. पहली चीज़, plan the project. Planning of project में दो चीज़ें आती हैं. There are technical activities and then there are project management activities.
Initiate the project kick-off meeting. Manage triple constraints to sponsor satisfaction. उसमें requirements आता है scope, schedule आता है time और cost आते हैं. Organize the project including forming the project team, setting up systems to document the project, setting up project plan and processes for execution. Project charter should be issued by the project sponsor. It gives the project manager authority to apply resources to the project activities. Conflict management. Understand how to effectively manage conflicts in a project environment. Scope. Explain clear scope of project with all team members. Team. Plan and actively develop team throughout the entire project. Risk. Reduce and manage risk continually. Politics. Develop political awareness. Understand how you will get the project work done. अगर गवर्नमेंट रेगुलेटिंग एजेंसीज हैं तो उनके साथ किस तरह का कनेक्शन है, उनको किस तरह की इंफॉर्मेशन सप्लाई करनी है. अंडरस्टैंडिंग द गवर्नमेंटल पॉलिसीज एंड रेगुलेशंस टू इंश्योर कि आपका प्रोजेक्ट सही पेस पे काम करता रहे एंड प्रोग्रेस करता रहे. You need to know the project stakeholders and sponsors. Identification of that happened in the initiation phase throughout the life of the project. You need to make sure that project stakeholders contribute appropriately to your project. Know your own strengths and weaknesses. Know who has influence to help your project. And last but not the least, plan globally, think and act locally. पहला जो रिव्यू का फेज था उसको हम कंक्लूड करते हैं with 3 very important quotes. If you fail to plan, you plan to fail. That means if you don't spend enough time in the planning phase, if you don't spend enough effort planning things out accurately, then you are actually working yourself to a disastrous result, or you are planning to fail. Over time and with experience, you will apply project management skills at whatever you do. शुरू में बहुत सी चीज़ें बहुत मुश्किल लगती हैं, मगर जब ओवर एंड ओवर आप काम एक करते जाइएगा तो वो बहुत काम आसान होना शुरू हो जाएगा. अगले रिव्यू में हम टेम्पलेट्स की बात करेंगे. देयर विल ऑलवेज बी रेजिस्टेंस टू चेंज, मगर जब हम टेम्पलेट्स को फिल करना शुरू कर देंगे, पहली दफ़ा मुश्किल लगेगा, दूसरी दफ़ा, तीसरी दफ़ा, चौथी दफ़ा इट विल बिकम सेकेंड नेचर टू यू. Project managers are professionals. They are not superheroes or firefighters. Project managers को आइडिया होना चाहिए कि किस तरह से प्रोसेस चलता है, किस लेवल पे क्या काम करना होता है, and they have learned over time to actually do things in a certain order, in a methodical way. They're not firefighters कि जहाँ आग लगी उसको बुझा दिया. सुपर हीरोज़ नहीं है, सुपरमैन की तरह नहीं कि कहीं डिज़ास्टर हो रहा है, दे कम इन, दे सेव पीपल्स लाइव्स एंड ऑल इज़ वेल. देयर इज़ अ सर्टेन प्रोसेस टू फॉलो. एक और चीज़ जिस पे हम प्रोजेक्ट मैनेजर्स बहुत फोकस करते हैं वो है बीइंग प्रोएक्टिव रादर देन बीइंग रिएक्टिव. गुड प्रोजेक्ट मैनेजर्स don't have a lot of issues because they've planned out a lot of things. Risk, issues, changes. अगर हमने रिस्क को आइडेंटिफाई किया हुआ है तो वी हैव अ स्ट्रैटेजी. जब वो इशू बन के हमारे सामने आता है तो वी नो वेयर टू लुक फॉर स्ट्रैटेजीज दैट हैव ऑलरेडी बीन डेवलप्ड फॉर दैट सिचुएशन. और जब वो चेंज में जाता है तो वी नो दैट वी नीड टू फॉलो अ सर्टेन ऑर्डर, डॉक्यूमेंट द चेंज. We already know who the approving body is
We already know where to document it, so a process will be followed. With this, I want to say good luck to you. I will see you next time, inshallah, with another lecture that will be the second and the final phase of the review. Or uske baad, inshallah, you will be very close to finishing out this class successfully. Allah Hafiz and good luck to you again.